Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mdima watha mphamvu, usiku wapereka njira kummawa. Tulo tatibwezeretsa ife mwatsopano. Tsopano tiyamike Mlengi wathu pakuyimba matamando ake. Tiyang'ana kumwamba, mitima, nzeru ndi mawu. Atate achifundo chonse, dalitsani maola ali kutsogolo kwathu, pamene kuwala kwa tsiku kudakalipo, tithe kugwira ntchito zokusangalatsani, kumanga mzinda woyenera kukhala nyumba yanu, khomo la mafuko onse, nthanda yakumwamba, mbandakucha wothetsa mdima wathu, dzuwa la chipulumutso. Ambuye wodzozedwa mu ulemerero, khalani nafe. Yesu, lolani ulemerero wanu wa Pasaka udzaze chilengedwe chonse, malawi a mzimu, moto wa kudzipereka mwachikondi, mitima yolengedwa mwachikondi, tisandutseni apostoli oona, tipatseni masomphenya otambasuka monga ulili mlengalenga, wowala ndi lonjezo lanu. Atate muli kumwamba, tsogolerani ana anu kunyumba. Yesu, m'bale wathu, yendani pambali pathu nthawi zonse. Mzimu wopereka chimwemwe, sandutsani dziko kukhala fuko limodzi, chizindikiro cha ufumu wa Mulungu. Chilimbi 1. Ambuye, mmawa uliwonse mumatidzaza ndi chikondi chanu. Inu Ambuye ndinu kothawira kwathu pa mibado yonse. Mapiri asanabadwe ndipo musanalenge dziko lapansi ndi pokhala anthu, ndinu Mulungu kuyambira muyaya mpaka muyaya. Inu mumabwezera anthu ku fumbi ndipo mumati, Bwererani inu ana a anthu. Pakuti zaka 1,000 pamaso panu zili ngati dzulo chabe, kapena ngati kamphindi chabe ka usiku. Inu mumachotsa moyo wa anthu mwadzidzidzi. Ali ngati maloto, ali ngati udzu wongotsitsimuka m'mawa. M'mawamo umatsitsimuka ndipo umakondwa, madzulo umafota ndi kuuma. Ife tapseratu ndi mkwiyo wanu woyaka. Tikufa ndi mantha chifukwa cha ukali wanu. Inu mwayika machimo athu pamaso panu, ngakhale machimo obisika mwawaonetsa poyera. Paja masiku athu amachepa chifukwa cha mkwiyo wanu, zaka zathu zimatha ngati kuusa moyo chabe. Zaka za moyo wathu nzokwanira 70, tikakhala amphamvu ndiye 80. Koma zaka zonsezo ndi za nkhawa ndi mavuto. Zakazo zimatha msanga, ife nkumapita. Kodi ndani amadziwa kukula kwa mkwiyo wanu ndi ukali wanu kupambana anthu okuwopani? Tsono tiphunzitseni kuwerenga masiku athu, kuti tikhale ndi mtima wanzeru. Lezani mtima Inu Chauta. Nanga mudzatikwiyira mpaka liti? Achitireni chifundo atumiki anu. Tidzazeni m'mawa mulimonse ndi chikondi chanu chosasinthika, kuti tizikondwa ndi kusangalala masiku athu onse. Tisangalatseni masiku ambiri, monga masiku amene mudatisautsira, zaka zambiri monga zaka zimene tidaona mavuto. Mulole kuti ntchito zanu zioneke kwa atumiki anu, mphamvu zanu zaulemerero zioneke kwa ana awo. Inu Ambuye Mulungu wathu, mutikomere mtima ndi kudalitsa zonse zimene timachita. Ndithu mudalitse ntchito zonse za manja athu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mmawa uliwonse mumatidzadza ndi chikondi chanu. Chilimbi 2. Kuchokera ku malire a dziko lapansi, Chauta atamandike. Imbirani Chauta nyimbo yatsopano, mtamandeni inu okhala m'dziko lonse lapansi. Mtamandeni inu zolengedwa zonse za m'nyanja, imbani inu maiko akutali ndi onse okhala kumeneko. Chipululu ndi mizinda yake zitamande Mulungu, midzi ya Akedara imuyamike. Okhala m'mzinda wa Sela amuimbire mokondwa, afuule pa nsonga za mapiri. Atamande Chauta ndipo alalike ulemu wake ku maiko akutali. Chauta akupita ku nkhondo ngati ngwazi, akuutsa ukali wake ngati munthu wankhondo. Akukuwa, akufuula mfuu zankhondo, akuonetsa mphamvu zake pakuposa adani ake. Mulungu alonjeza kuthandiza anthu ake. Mulungu akuti, Ndakhala ndili chete pa nthawi yaitali, ndidangoti phee osachita kanthu. Koma tsopano ndikubuula ngati mkazi pa nthawi yake yochira. Ndikupuma modukiza ndipo ndili wefuwefu. Ndidzaononga mapiri ndi magomo, ndidzaumitsa udzu ndi mitengo yonse kumeneko. Ndidzasandutsa mitsinje kuti ikhale zilumba, ndipo ndidzaumitsa maiwe. Ndidzatsogolera anthu akhungu m'misewu imene sadaidziwe. Ndidzawapereka pa njira zimene sadadzerepo konse. Ndidzasandutsa mdima wa kutsogolo kwawo kuti ukhale kuwala, ndipo ndidzasalaza malo osasalala. Zimenezi ndidzachita ngati sindidzazirekera padera, ndipo sindidzazirekera padera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kuchokera ku malire a dziko lapansi, Chauta atamandike. Chilimbi 3. Inu amene mumakhala m'nyumba ya Ambuye, tamandani dzina lake. Tamandani Chauta, tamandani dzina la Chauta, perekani matamando inu atumiki a Chauta, inu amene mumatumikira m'nyumba ya Chauta, m'mabwalo a nyumba ya Mulungu wathu. Tamandani Chauta, popeza n'ngwabwino, muyimbireni nyimbo zotamanda dzina lake, popeza n'lokoma kwambiri. Wadzisankhulira Yakobe kuti akhale wake, Israeli kuti akhale chuma chake. Pakuti ndimadziwa kuti Chauta ndi wamkulu, kuti Chauta Mulungu wathu ndi wamphamvu kupambana milungu yonse. Chilichonse chimene Chauta amafuna kuchita, amachitadi kumwamba ndi pa dziko lapansi, m'nyanja ndi monse mozama. Ndiye amene amatulutsa mitambo kumathero a dziko lapansi, amene amachititsa zing'aning'ani za mvula, amene amawombetsa mphepo kuchokera mu nkhokwe zake. Ndiye amene adapha ana achisamba a ku Ejipito, amene ana a anthu anyama, ndi ana a anthu anyama omwe, amene adaonetsa Farao ndi atumiki ake onse zizindikiro zamphamvu ndi zodabwitsa m'dziko la Ejipito. Ndiye amene adawononga mitundu yambiri ya anthu ndi kupha mafumu amphamvu aja, Sihoni mfumu ya Aamori ndi Ogi mfumu ya ku Basani, pamodzi ndi maufumu onse a ku Kenani. Adapereka dziko lawo kuti likhale cholowa, cholowa cha Aisraeli anthu ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Inu amene mumakhala m'nyumba ya Ambuye, tamandani dzina lake. Mawu a Ambuye. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Yuditi 8 verse 25 mpaka 26a ndi 27. Ambuye Mulungu wathu akutiyesa monga momwe adayesera makolo athu. Tiwathokoze ndithu ngakhale pakati pa mavuto pano. Kumbukirani mmene adachitira ndi Abrahamu, mmene adayesera Isake, ndi zimene zidachitikira Yakobe. Mulungu sakuyesa chikhulupiriro chathu ndi moto monga mmene adachitira ndi iwowo, ndipo sakutilipsira ife, koma chilango chakechi nchotichenjeza ife amene tikumtumikira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Imbani ndi chimwemwe inu osankhidwa ake a Mulungu. Mupatseni matamando oyenera kuperekedwa. Imbani ndi chimwemwe inu osankhidwa ake a Mulungu, mupatseni matamando oyenera kuperekedwa. Ayimbireni Ambuye nyimbo yatsopano. Mupatseni matamando oyenera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Imbani ndi chimwemwe inu osankhidwa ake a Mulungu. Mupatseni matamando oyenera kuperekedwa. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Atamandike Ambuye chifukwa adadzayendera ndi kupulumutsa anthu awo. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atamandike Ambuye chifukwa adadzayendera ndi kupulumutsa anthu awo. Mapemphero. Popeza Khristu amamva ndi kupulumutsa anthu amene amakhala ndi chiyembekezo mwa Iye, tiyeni tipemphere. Tikutamandani Ambuye, chiyembekezo chathu chili mwa Inu. Tikukuyamikani chifukwa chifundo chanu chochuluka, ndiponso chifukwa cha chikondi chanu chodzaza chomwe mumatikonda nacho. Tikukutamandani Ambuye, chiyembekezo chathu chili mwa Inu. Limodzi ndi Atate, Inu nthawi iliyonse mumagwira ntchito pano pa dziko lapansi. Pangani mwatsopano zinthu zonse kudzera mphamvu ya Mzimu wanu Woyera. Tikukutamandani Ambuye, chiyembekezo chathu chili mwa Inu. Tsekulani maso athu kudzanso maso a abale ndi alongo athu kuti tione ntchito zanu zodabwitsa tsiku la lero. Tikukutamandani Ambuye, chiyembekezo chathu chili mwa Inu. Mwatiyitanira ku utumiki wanu lero. Tipangeni ife kuti tikhale atetezi a mphatso zanu zambiri. Tikutamandani Ambuye, chiyembekezo chathu chili mwa Inu. Tikutamandani Ambuye, chiyembekezo chathu chili mwa Inu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Chauta Mlengi wathu, mudatipatsa ife dziko lapansili kuti tigwire ntchito zathu, ndiponso mudatipatsa dzuwa kuti litithandize pa zosoweka zathu. Mutipatse chaulere pa tsiku la lero kuti tigwire ntchito zathu mokhulupirika chifukwa cha ufumu wanu ndi ubwino wa anthu onse. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.